welas. Teraku nyapa aku. Ayo Pak, sudah ditunggu banyak umat. Wah iya aduh. Baes nunggu model mek ngene-ngene iki. La ilaha illallah. Aduh. Iya muga-muga Mas Idam terus sehat. Itu sehat Mas Idam itu. Mas Idam itu termasuk ketololannya adalah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah subhanak la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, sedaya bolo-bolo Sabilut Taubah yang alhamdulillah malam ini pada hadir untuk mengikuti Maulid Akbar yang diadakan oleh Mas Idam dan teman-teman ingkang kawula mulyakaken, Simbah Nyai Mbah Nyai Lailatul Waridah lan sedaya para sesepuh para bini sepuh, sedaya bolo-bolo ingkang sami inggil milai para kiai, para tokoh, para pejabat, wonten polisi, wonten TNI, wonten para donatur, wonten sing kafir dengan itu. Iki mulyane awakmu. Iku kanca kula kecilik niku. Gak gelem-gelem login dengan alasan awake dhewe iki padha Gus, mek beda nabi. Kok iso beda nabi iki piye? Aku iki percaya mbek nabimu, awakmu gak percaya mbek nabiku. Bahkan ini kanca kula kecilik bentuk iki panggah ngoten iki. Lan kula yakin mboten nyumbang acara ini. Yakin kula. Lek modele tetep koyo zaman cik dadi kancaku biyen, jelas gak nyumbang. Ditani. Lah iya kok gak. Lah. Alhamdulillah wonten dalu punika kula saged sareng-sareng estu kula niku wong salawangsul bercita-cita. Kula niku pengen dugi di Sabilut Taubah. Tapi mboten dalam rangka pengen ngisi mboten. Saya itu hanya pengen merasakan sebetulnya bagaimana suasana, bagaimana perjuangan, bagaimana cara untuk menunjukkan rasa cintanya kepada majelis ini. Dengan kemudian berbondong-bondong berdesakan bahkan sampai noto tikar, noto sajadah mengklaim tempat ini adalah milik keluarga ini dan lain sebagainya. Kok pengen ngerasanya model itu? Karena siapa tahu hanya dengan kemudian kita berdesakan untuk mendekat terhadap orang yang kita cintai, yang kita anggap benar, yang kita anggap baik, kemudian menjadi satu catatan tersendiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kula niku pengen nomor teko terus angger lungguh khususnya ning Sawit Sengon. Lah tenan asli ya. Aku ngerasa ini ya, bolo-bolo ST itu. Kalau nanti kalau ST ini sebetulnya langsung ketemu betul itu tadi siang ketika saya perjalanan ke Surabaya. Ke arah Surabaya saya sempat bertemu dengan rombongannya Mas Idam, mungkin di sekitar selatan alun-alun. Kalau di bisi kali bolo-bolo nih, ini rombongan Gus Idam Gus. Setelah masuk ke perempatan alun-alun ini
Moro-moro enten rombongan bis-bis ngoten on tulisane ST Nyel. Aku batin ya Allah. Luar biasa. Mugi-mugi ST dipun akeni kalian Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Kula dhewe mboten winten. Kula niku pun nate sakjane ngaji teng mriki niki. Mungkin beberapa tahun yang lalu sakjane pandemi kula nate mriki niki kanten dipun timbali Bu Nyai. Kok jero gak diceluk Bu Nyai ngoten kula wegah kula. ST apa meneh sing nyeluk Mas Idan. Kancane Roni lho Pak, gak menghasilkan sama sekali ya. Belas. Tapi akhir-akhir gak delok Mas Idan mulai loman, mulai dadi iki mau yo dum-dum, berarti gak ketularan Roni. Aku wedi banget mergo wong kuwi gak bakal cedhek ambek pangeran. Bahkan cedhek ambek kaulane pangeran kalau punya watak modele kaya Roni bakhil ngoten. Wis tak estu iki. Dawe Mbah Nabi Isa, iki khusus Roni sing diakoni nabine iki malah. Mbah Nabi Isa niku jelas konkret dawuh, "Majabalallahu waliyan illa 'ala safa wa husnil khuluq." Iki nabimu. Iku dawuh, tidak ada satupun kekasih Tuhan yang kemudian punya watak kayak kamu bakhil begitu, gak ada. Itu nabimu yang juga kita imani bersama, yang juga kita harapkan syafaat dan pertolongannya. Agus gregetan aku. Boris, kayaknya apa ini banglinya apa ya wis lah. Tapi muga-muga barokah maulid nang Sabili Taubah. Muga-muga terus Roni terus malah pengen kayak sampean kabeh. Amin ono. Dongak nek gak ngamini bocah, bayar ora ngamini ora. Jenggeget netan. Alhamdulillah. Aja wae tanda-tanda. Niku kok mboten bola kula mboten wani piye. Katen niku kanca kecilik gitu. Kecilik. Wong dek ini ya gaya-gayanan. Nyeluk bapak kula niku ya abah. Gaya-gayanan tenan dek. Jian, anak kiai kok model ini. Lho tenan. Kula niku nate suatu ketika wonten acara iki cek bahas Roni nang pegel aja. Suatu ketika ana acara apa aku lali. Gue kaya nanti celononan rawapi klambian takwa. Klambian koko niku lho, mboten jenengan Gus mboten. Mboten klambian enten klambi jenenge koko. Mboten namung jenengan tok koko ne ya. Ana gue klambi takwa, kopiahan tulisannya Nahdlatul Ulama. Batin itu. Aku batin tok. Jangan. Ya iya batin tok. Bocah itu. Kita NU Gus. Aku batin umate bahayai ana sing modele ngene. La ilaha illallah. Dadi nek umate bahayai bahkan umate bahkan Nabi modele kaya apa istilah bocah-bocah jenenge? Garangan. Aku malah entuk anyar maneh niku wau. Pak Tato itu jenenge Apen. Askus banyak garangan wati. Iki apa neh? Ana santriwan, santri. Ana garangan. Wah, badan kok iki ana ae badan itu. Wis muga-muga kuwabe entuk syafaate badan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bener. Maulid niki muga-muga estu dados tombo kagem kula lan panjenengan sedaya. Moga-moga semua permasalahan kita, rasa sedih, rasa sakit yang kita rasakan, kemudian kesulitan-kesulitan yang menghampiri kita, moga-moga bibarakatis shalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, moga-moga awake dhewe kabeh diparingi padang. Tenang mawon. Wong kula niku nggih. Kula niku ket mau niku sajane. Kula ket asar niku pun ngengken lari-lari. Iku WA-an niku Pak Tato. Aku gak usah tekan kono. Sebab aku kesel banget peng pindone. Lungguh bareng saudara Idam. Kuwi kalah
menghancurkan paradigma yang selama ini kita bangun. Jadi, salah satunya itu. Jadi ada beberapa orang itu yang memang memiliki mental yang cukup, memiliki kesiapan yang cukup untuk kemudian mendapatkan perlakuan-perlakuan model kaya awakmu niku. Barokah bocah-bocah itu ngerti aku gara-gara saudara Idam. Penak-penake pedahan mau dibengoki wong. Lagi sing selawas itu gak tahu aku. Gos. Mandek foto sik, Gos. Aku batin iki orang santri saudara Idam kene. Yo, batin. Sampai suatu ketika kula niku nate teng Wonogiri. Ana acara napa besute kula, ki selawatan napa besute kula. Niku ana bocah gawe kaos singlet ngono. Lanang iki katokan cekak, semire kuwi sing separo kuwi abang, semu coklat ngono. Sing separo kuwi mbuh apa warnane gak patek jelas mergo rodok peteng. Numpak Tosa. Sak rombongan wis modele ngono kuwi kabeh. Diinggirne lah. Karena kula badhe lewat iku diinggirne. Oh, Kos. Aku santrimu, Kos. Bah, yo nyafati model ngene iki jelas suwi ya niku. Juga wis iki ben urusane saudara Idam model ngene. Jelas ngrepoti, gak ngrejekeni. Iki sing saudara Idam iki jelas iki. Alhamdulillah, tapi tenang mawon. Awake dhewe niki sami mawon. Kula niku duka enggak ada keyakinan penuh bahwa bolo-bolo sing kemudian dianggap sebelah mata oleh banyak orang, dianggap bahwa mereka adalah orang yang belum sesuai tatanan-tatanan yang dibayangkan oleh banyak orang, bahkan oleh banyak tokoh. Kayak jenengan itu gak pikir-pikir jauh lebih mudah melalui hisabnya Allah Subhanahu wa taala daripada kita-kita yang sok-sokan atau bahkan dianggap baik. Apa Pak kuwi ngeden-ngedeni awakmu? Oh. Nggih, mugi-mugi mboten napa-napa lah. Atasi dulu, Pak. Kenapa deh? Kelihatan ngeten. Dulu ada salah satu ulama kita, namanya adalah Bishr Al-Hafi. Wis ora usah dadak iku sapa omahe ndi. Kabeh ngadi luwih ndine, gak usah ngono to ae. Semalah budrek lho malah. Dulu ada seorang ulama top namanya Bishr Al-Hafi. Kemudian beliau bertemu dengan santri modelnya kayak sampean itu. Beliau cara redaksine ata Bishron rajulun sakron. Satu ketika Kiai Bishr itu bertemu dengan laki-laki yang lagi mabuk berat. Kak dulu awakmu sing ngarep iki salah patek mendepan. Ya cek kadang-kadang lah. Tapi yo kayak gawe Mas Idam mau hop. Ono santri mendem cetuk kiai top, kiai populer, kiai hebat namanya Bishr Al-Hafi. Faja'ala yuqabbiluhu. Kemudian aman Pak, bahagia malah ada tadi kan. Enggak apa-apa. Di atas dulu. Aman ya? Aman, oke. Tahu-tahu pemabuk tadi, tahu-tahu langsung meksa pengen sungkem gak kayak bisa. Dicucuk. Sak nemen-nemen itu, bolak-balik lah jauh awakmu. Dan itu wajar.
Kadang ada beberapa orang kemudian mengatakan bahwa nyapo toh sungkem kiai kok sampai koyok ngono. Sungkem wong salih kok sampai koyok ngono. Loh itu memang begitu. At-tamalluk itu kulluhu mazlum kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamalluk itu adalah satu ekspresi rasa cinta, rasa merendahkan diri yang melewati batas. Itu semuanya tidak baik kata Rasulullah illa fi talabil ilmi, kecuali babakan ngaji. Kecuali hubungan antara murid dan guru. Di luar itu semuanya tidak baik. Pakade cah mendemai sadarnya itu kiai dicucuk tenang. Singkat cerita, kemudian ketika berpisah, falamma walla dzalika rajul tawharat aina bisyar. Iki mumpung aku cikiling. Falamma walla dzalika rajul tawharat aina bisyar. Ketika kemudian laki-laki itu berpisah, pemabuk tadi itu memisahkan diri. Kamane cok awakmu wis ngedoh saka Mas Idam. Tahu-tahu air mata Bishr al-Habib itu keluar dengan derasnya. Wa qal rajulun ahabba rajulan fillah ala khairin tawahhamahu. Ini ada seseorang mencintai orang lain karena Allah, hanya karena perasaan, hanya karena dugaan bahwa yang dia cintai adalah orang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jenengan nganggep Mas Idam, nganggep kiai siapapun, kula dan lain sebagainya, mesti nganggep iki wong apik, iki wong salih, iki kiai, iki gus tenan, iki wong ahli ibadah, iki wong ahli jamaah, iki wong ahli sholawatan, iki wong ahli wiridan. Ala khairin tawahamahu, itu semua hanya dugaan sampean semua. Aslinya podo wae mek masalahe awakmu dengan tataknya ngetokne garanganmu, sedangkan kita kemudian jaga diri untuk kemudian rodok pantes lah cara diceluk kiai kira-kira ngono. Asline podo wae. Utawa sitoke konangan sitoke ora ngono to. Asline podo wae. Awakmu dolan misalnya ndelok dangdutan apa nyapa, sajane Iktam yo pengen. Banyak hal yang membuat dia nggak datang. Iki engko terus lek jamaahku mlayu piye, iki engko lek bojoku ngamuk piye. Kayak ibu-ibu tadi mengatakan bahwa hanya Mas Idan dan Sabil Taubah yang tidak menyakitinya. Itu coba kita cross check ning siapa itu namanya Garo, ning Nela itu. Coba tanyakan orang yang paling dekat, karena hanya orang yang paling dekat dengan kita, orang yang paling kita cintai, yang punya kemampuan menyakiti kita dengan sekuat-kuatnya. Sampeyan omahe Banyuwangi, sampeyan omahe Brebes, ya mesti ae gak tahu cetok ngerti-ngerti mek. Gus Idam ya Allah, Padang tok. Ya mesti ae takok ning Nila. Bagaimana saudara Idam sejatinya? Ya takok ning Nila kuwi. Allah khairin tawahamahu. Kemudian beliau teruskan, la'alal muhib qad najah wal mahbub la yadri halahu. Atau ada beberapa yang lebih pas lagi, la yudra haluhu. Sangat mungkin kemudian jenengan-jenengan yang mencintai Mas Idam karena Allah Subhanahu wa taala, karena pengen berubah pelan-pelan untuk menjadi orang yang lebih baik di sisi Allah, jenengan kabeh selamat, kemudian kula wong-wong semua anggap api-api kayak Mas Idam, kayak kiai-kiai yang lain jelungup mergo terlalu bangga ketika beliau anggap ketika panjenengan semua anggap ini adalah orang yang baik dan benar. Artinya sambil hari ini mendengarkan omongan saya, mendengarkan dawuh-dawuh dari siapapun kiai yang tadi sudah menyampaikan nasihatnya, sangat punya potensi kemudian sampai itu lolos luwih cepat daripada kita-kita yang kemudian dihisab lebih panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin banget, tapi tenang. Macam awal itu umat Mbah Kanjeng Nabi yang hari ini malam ini kemudian kita bacakan riwayat sirah perjalanannya. Ini bulan-bulan ulang tahun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asbu modele piye ae, pancen awak dhewe kabeh pancen jatah selamat. Positif kuwi, tenang ae, wis ora usah kok cilik ati opo piye. Wes tenang ae.
Makanya kula niku lek ana kiai-kiai rada guwalak kuwenceng kadang-kadang kula nggih mboten setuju kula niku. Saestu niku. Mergo kadang-kadang lek kekencengen niku aku wedi terus aku yo kena pisan. Nah, itu piye wong kelakuane yo padha. Nggih. Lagian hampir semua kiai, hampir semua santri mesti kalau sudah agak senior dia baca kitab namanya Hikam. Meh kabeh santri mesti tahu baca kitab Hikam. Di mana Syekh Abil Hasan As-Sadili ditulis oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Oh, sama ilang-ilang lah butek wis koyo ngono tok iki. Syekh Abil Hasan As-Sadili, lek Thariqah Sadiliyah tau krungu kowe? Belum, ya wis tak apa-apa. Ono ning donya iki jenenge Thariqah Sadiliyah. Artinya cara kita mendekat kepada Allah melalui beberapa hal-hal yang dibangun, yang ditulis, yang digubah oleh Al-Imam Abil Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu taala. Beliau mengatakan bahwa orang yang pengen nang donya iku gak ana wong maksiat. Wong sing duwe cita-cita nang donya iku gak ana maksiat. Itu berarti qad ahabba alla yadhhara maghfiratullah subhanahu wa ta'ala. Dia adalah orang yang pengen Allah tidak tampak maghfirahnya, tidak tampak betapa maha ampunnya beliau. Sebanyak apapun dosa kita itu sangat punya potensi untuk kemudian diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dia juga tidak pengen syafaat Rasulullah ini bekerja dengan baik. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sempat mengatakan, kak iling-iling hadis model ini pancen kak iling-iling dan tidak pernah lupa dari otak saya. Walladzi nafsi biyadihi, ini kata Rasulullah, walladzi nafsi biyadihi law lam tudhnibu la dhahaballahu bikum wa la jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum. Demi Allah, ini cerita Nabi. Demi Allah, lamun awakmu kabeh dadi wong saleh kabeh, dadi wong apik kabeh, ahli jamaah kabeh, wong apik kabeh, gak ono sing maksiat blas, la dhahaballahu bikum. Pasti blitar akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kok amin gitu ya? Diselesaikan itu artinya blitar ini akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kabeh langsung dipateni secara massal kali pengiran. Dan kemudian didatangkan garangan-garangan yang istiqomah melakukan dosa tapi juga telaten untuk meminta ampun kepada Allah. Pada akhirnya dia akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Artine wong akeh dosane kaya kita yo enek gunane ning donya, Pak. Jadi ojo. Ini penting untuk menunjukkan bahwa Allah masih memiliki ampunan yang sangat luas bagi kita semua. Tapi ya ingat, Abu Bakar As-Siddiq sebagai sahabat terbaik Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwa Innallaha yaghfiru al-kaba'ir fala tayasu. Allah Subhanahu wa taala itu mengampuni dosa-dosa besar. Dosa-dosa besar. Kamu jangan sekali-kali putus asa untuk mendekat kepadanya. Tapi wa yu'adzibu as-saghair fala taghtahu. Tapi Allah juga punya hak untuk menyiksa kita hanya karena kesalahan-kesalahan kecil. Maka jangan kemudian kamu merasa aman dan nyaman. Artinya ada gitu tengah-tengah lah. Kadang-kadang nek ono orkesan wong jenenge Agustusan ya ndelok. Tapi nek wayah maulidan teko ngarep dhewe ngoyo. Ngoyo itu penting. Ngoyo supaya dekek supaya lungguh ning ngarep ya penting. Karena untuk membuktikan bahwa aku gak mek orkesan tok lho ngoyo ku. Aku maulidan ya ngoyo. Kama takhadha adzamba wal aud ilaihi hirfatan fattakhidit taubah wal aud ilaiha hirfatan. Sebagaimana kita ini semangat ketika melakukan hal-hal yang kurang baik, harusnya kita lebih semangat ketika melakukan hal-hal yang baik. Lamun awakmu budal saka Banyuwangi, rene sowan lamun tok awakmu budal saka Banyuwangi ning Surabaya misalnya, pengen delok sapa artis sapa misalnya, Deni Caknan misalnya, utawa sapa sing tau rene Rawame Happy Asmara misalnya, dengan kecepatan 70 km per jam, tolong untuk datang disabilitas taubah usahakan 80 km per jam. Nah, kira-kira begitulah kira-kira.
Iku contohnya ngono kuwi, ya pancen kudu ngono kuwi. Orang itu nggak usah sok hebat, nggak usah sok baik atau bagaimana. Makanya aku jadi mau rada sedih nyawang-nyawangmu gaya-gayanan nggih klambi takwa, nggih klambi gayanan. Aku batin, ini bukan kamu, paham ya? Lah. Iku ki nyapa awakmu gawe woh kopiahan kaji. Ya, wis muga-muga kabeh iso kaji. Gini loh, Islam itu tidak ditentukan oleh kostum, Mbak. Islam itu sama sekali tidak ditentukan oleh kostum. Kita ini hanya diperintahkan untuk memakai yang layak. Kam min mubayyit lisyabi mudannis lidini. Kata Abi Ubaidah Ibnu Jarrah. Ustaz saya gak tahu krungu neh awakmu. La ilaha illallah. Tapi kamu kok tidak ceritanya di antara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dijamin masuk surga. Itu salah satunya ya Abi Ubaidah, Aminu hadhil ummah, orang yang paling bisa dipercaya dari umat ini. Beliau mengatakan, kam min mubayyit lisyabi mudannis lidini. Banyak sekali loh orang yang pakai pakaian-pakaian bersih, orang yang pakai pakaian-pakaian sopan, tapi kelakuan yang merusak agama ini. Oh betul jadi itu. Ya terserah sananlah Bu. Tapi pancen ngono kuwi. Kam min mukrimin nafsahu wa huwa lahamuhim. Banyak orang yang pengen mengangkat harkat dirinya, padahal kelakuannya jelas membuat dia rendah di mata siapapun, apalagi di mata Allah Subhanahu wa taala. Makanya beliau meneruskan wasiatnya, badiru as-sayyi'at al-qadimat, bolo-bolo STKB. ST itu apa singkatannya? Nyel. Sabilut taubah, sabilut taubah. Muga-muga dadekne awakmu ST sing santri nyel. Santri tenan. Muga-muga awakmu kabeh dadi santrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat jalur Mas Idam lan para masayikh para kiai. Dawe Abi Ubaidah beliau mengatakan bahwa badiru as-sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Sudahlah. Kita semua ini boleh rawat, boleh rusak, boleh bermasalah di masa lalu. Tapi tolong pelan-pelan berubah ke arah yang lebih baik, ke arah yang lebih positif. Sampeyan biyen gak tahu sholat misalnya. Tenang Pak. Sudah mulai latih, wah malah gua ya mau kula sakniki Gus, bukan hanya sholat fardu, kula pun tahajud, bahkan kula sakniki pun wiridan. Ya, aku langsung tersuwinggung aku. Aku kok ora tahu ya, deh. Ya, aku langsung ning atiku langsung jambet. Lah kok solih dhek mbek aku deh. Aku batin kok malih solih dhek kabeh aku. Apa awakmu iso mau itu? Nah, lah iya. Lah kowe gak istiqomah, awakmu kok wis istiqomah, awakmu dongane wis mandi, aku kok ora, betul gitu ya. Top, wis ngeri. Wonge teko. Bebes lho, iya kan? Sing bebes mili lho. Ayo mantap wis luar biasa. Kodong kuwai, alhamdulillah barokah wiridan yang diijazahkan oleh Gus Idam. Saya sekarang punya mobil pribadi. Masa dia mobil gak kuat bensin. La ilaha illallah. Aja. Yes, lah gak apa-apa. Oh deh. Saksinya sama mau. Luar biasa. Bojone hanya menjadi saksi akan semua kelemahannya. Aduh, melas ya. Badiru as-sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Fa inna ahadakum law amila minas sayyi'at ma bainahu wa bainas sama' summa amila hasanatan la'alat fawqa sayyi'at hatta tahmurahun. Bolo-bolo garangan kabeh, garangan wati kabeh. Walaupun dosa kamu itu, kalau misalnya kita bariskan, kalau misalnya kita pasang kayak kita masang Lego misalnya begitu, atau kita masang barrier ini misalnya, ini sepanjang bumi sampai langit, kemudian kamu melakukan satu kebaikan, niscaya satu kebaikan itu akan menutup semua kesalahan yang pernah kamu lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini dawi Abi Ubaidah, Aminu hadhil ummah, orang yang paling terpercaya kata Rasulullah dari umat beliau, yakni Abi Ubaidah Ibnu Jarrah.
Muga-muga dosane awake dhewe kabeh di ngapura. Baru kayak awake dhewe melu seneng, melu maulidan. Tenan iki, maulidan iki masyaallah tenan, Pak. Maulidan niku ini penting bagi kita semua. Hanya untuk menunjukkan ana gurune para kiai kita namanya As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki. Sangel wi moterone tok sangel jenenge. Intine dawe ini bahwa betul cocok. Lah aku cocok nih. Wis kowe nyandak gak nyandak pokok nyanding. Nyandak gak nyandak pokok nyanding. Ini masalahnya. Apa meneh maulidan ngeten iki. Saya percaya betul bahwa ketika Ma'ruf Al-Qarhi mengatakan bahwa man hayya'a bi ajli maulidi Rasul sallallahu alaihi wasallam ta'aman wa jama'a ikhwana wa awqada siraja wa labisa jadida wa ta'attara wa tajammal ta'ziman li maulidihi sallallahu alaihi wasallam hasyarahu ma'an nabiyyin hasyarahu fil firqatil ula ma'an nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Kita semua yang banyak dosa, tapi kalau kemudian kita punya kesempatan nalika misalnya awamu kabeh Allah Subhanahu wa taala dilalah diparingi rezeki sing rada luweh, tolong adakan maulid. Tolong adakan maulid. Kamu ini kan modal bensin, rokok, bensin, mangan ya tomak. Sapa rongko ning kono enek berkate. Enek gak sih? Wah, mantap. Iki maulid tenan berarti. Mergo maulid itu identik dengan itu, man hayya atau aman, siapapun yang kemudian mengeluarkan uang untuk ngasih makan. Untuk ngasih makan karena maulid. Kemudian dia mengumpulkan banyak orang, tetangga, keluarga. Lho apa meneh koyo Mas Idam ini. Nglumpuk nih bajingseng sakmene akeh ya. Wa auqada siraja. Tadi itu saya sempat ditunjukkan oleh istri saya pembukaannya maulid malam hari ini. Wow kan awal kan untuk lampu-lampu Pak, gitu Pak, lampu-lampu luar biasa. Wa auqada siraja. Artinya untuk menunjukkan rasa bahagia atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, lampu-lampu luar biasa. Biasanya lampu-lampu iki apa sih? Salone mau gawe apa mau? Nah. Hari ini lampu salon untuk maulid. Wala bisa jadida. Biasane kaosan sing ora patut katokan cekak ngalor ngidul, rokok numpang kancane, ngopi ngejake gegeri tapi njaluk dibayari. Wayah maulid kemudian dia sok-sokan nyolong klambi takwane bapake. Untuk ngurmati maulid Mbah Kanjeng Nabi, orang-orang kaya itu hasyahullahu ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Orang-orang kayak gini besok los dia akan jalan mendampingi para nabi. Ora usah dihitung kelakuane, wis pokoke iki wong semangat maulid kabeh melu. Rata-rata wong NU Pak ngene iku Pak. Sing rada percaya kabeh maulid. Lho nggih. Wis tenan niku. Pokoknya paham gak paham, nyandak gak nyandak sementing bagus. Kowe kuwi sangat mungkin kayak ibu-ibu tadi itu mencintai, berharap, bersandar, bermimpi untuk bersandar kepada laki-laki yang gak jelas apa terus pokoknya apa mau sampai aku malah dilok nih semua laki-laki semua. Aduh, iki ojo lali, wong sing bakal nyafaati jenengan mlebu surgane Allah Subhanahu wa taala kuwi wong lanang jenenge Gusti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo kabeh mangget kabeh kaya wong sing tau cita mbek awakmu, Ya, Bro. Masuk. Loh, hari ini tumbuh penerus terbaik umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aja mau anggap masa lalumu kuwabe ning kene-kene. Wah, kuwabe wong lanang bajingseng. Wah. Iku sing gum tau melu sabiru taubah, Sing wis melu ngerti carane supaya gak konangan. Itu goblok tenan kowe pacaran. Ngono mah tepuk tangan.
Aku mau tekan di to ya lali ae. Pancen aduh. Aduh almarhum iku ala dini khalili. Fal yang dur ahadukum mayu khalil. Aku mau rodok pinter, sebab awakmu lho goblok kau langsung lho tenan. Aku sampai lali tekan ndi mau aku ceritane apa sampai lali ae. Tapi gak apa-apa, goblok-goblok lah. Pokok awake dhewe ketulis wong sing demen mek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pinter, hebat to. Sangaro, ganteng koyo model Sayyidina Roni ngono kuwi. Lek urung cinta bakat Nabi Muhammad, abot saudara, abot. Tenan, awakmu kudu demen mek bakat Nabi. Wajib iki. Ojo gaya-gayanan wis duwe nabi terus gak gelem ngakoni nabi awake dhewe ya. Apa-apaan ya. Kita dengan sangat yakin dan penuh kemantapan nabimu adalah satu di antara utusan Allah Subhanahu wa taala. Tolonglah, ini adalah orang terbaik yang pernah diciptakan oleh Kanjeng Nabi adalah orang yang terbaik yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tolong imani dan cintai juga. Sayyidina Roni. Malah mantuk-mantuk ya, moga-moga mantuk-mantuk tekan hati tenan. Loh kan hati. Mohon maaf ibu-ibu tadi yang ingkar dengan laki-laki tadi. Ibu-ibu yang enggak percaya sama sekali dengan laki-laki, mohon maaf. Rasulullah niku lanang dan sangat benar-benar bertanggung jawab akan keselamatan kita, baik di dunia ini sampai di akhirat nanti. Shallu ala Nabi Muhammad. Pelaku macam goben. Aduh, Pak, atasi Pak Kapolres. Leono wong lah, aduh ya gak bisa. Aku ampun aku lek musuh ibu-ibu ya. Karena ibu-ibu itu satu-satunya makhluk Allah Taala yang memang didesain untuk tidak pernah salah. Pun wis manut Bu, pokok sampean bener. Tapi bahkan Nabi niku Bu, kami tenan di awake dhewe. Kenapa kemudian sampai kita awas ngantuk? Terus ya, las. Ya, oke. Tapi pancen bahkan Nabi gak tenang dek kita enggak. Kanjeng Nabi itu kita lagi napa lagi lo kancane ndang lho. Ya, kayak metungnya. Putus. Bahkan Nabi gak tenang dek awake dhewe. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nalika maca wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kanjeng Nabi nalika ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatarda itu diturunkan, yang artinya adalah kamu akan diberi hadiah oleh Allah Subhanahu wa taala yang kamu akan puas, kamu akan bahagia. Apa kata Rasulullah? La ardo wa wahidun min ummati finnar. Saya tidak akan pernah bahagia dan puas kalau masih ada satu pun dari umat saya yang kemudian tercecer di neraka. Artinya awake dhewe iki pancen setelan surga Pak Dewi. Jadi awake dhewe sampai susah sumpek wah cah surga kok sumpek iku piye? Cah surga kok galau iku piye? Kita ini setelan surga. Makanya KTP yang dibuat itu kan sifatnya 5 tahunan. Itu memang KTP sementara. KTP asli kita, alamat kita adalah Jannatin Naim, Jannatil Mukim. Allahumma amin. Pancen ngono, Pak. Pancen ngono. Ketika Rasulullah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, wonten orang mahsyar. Ketika beliau sangat serius untuk memastikan semua umatnya selamat, dan beliau menundukkan kepalanya, langsung ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad irfa' ra'sak, angkat kepalamu, kul yusma'lak, ngomonglah, kamu pasti akan didengarkan, wasal tu'tah, kamu minta apa saja pasti akan kuberi, wasfa' tusaffa', kamu pengen nolong siapa saja tolong, pasti akan aku selamatkan, pasti akan aku bebaskan.
Langsung Kanjeng Nabi dawuh, ummati, umat kula. Ya pun iki awakmu ngene iki sing iku. Coba bahasane Mas Ika mau ngomong ngrepoti apa? Ngrepoti. Lah awakmu ki ngrepoti petugas modele kaya jebor kaya Pak Tato gak semua repoti kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam blok. Fayugal intalik, sudah kamu berdiri berangkat. Fa'ahrij manggana fi qalbihi adna misqal habbati hardal min iman. Masuk neraka. Coba kamu cek, kalau ada setitik secuil seukuran atom keimanan, keluarkan semua dari neraka. Kuwi kan kowe. Ya aku barang. Lah, tapi aku beda mbek awakmu. Aku iku imanku gede. Permasalahanku beda mana yang mlebu neraka kuwi. Aku mbek Mas Idam mlebu neraka gak mbek awakmu. Aku sesuk mlebu neraka tetep vial. Loh. Wih, saudara, awakmu yang kene to? Wah. Mas Azmi. Oh, ngoten ya, gak delok aku. Ngene iki ya. Saudara Azmi. Garangankah dia? Dia taruh, gak apa-apa gue. Ya garangan tapi rada resik. Iya lah. Kalau kita rata-rata orang santri wong ngaji, itu mlebu neraka faktornya yang paling sering adalah karena dia banyak yang dia ketahui tapi sedikit yang dia amalkan. Dan yang membuat dia lebih dalam masuk neraka adalah ketika dia banyak perintah kebaikan, kemudian dia tidak pernah melakukan kebaikan itu. Dia sering melarang hal-hal yang buruk, tapi dia juga istiqomah untuk mengidam-idamkannya. Nah, aku isine dadi njlungupe nang kono. Beda mbek awakmu untuk berkelas awake dhewe. Dan kiai-kiai model awake dhewe besok di nerakanya juga di tengah. Artinya akan menjadi tontonan jutaan umat yang masuk neraka. Kita semua. Ya kiai-kiai kita juga aku bareng lah. Betul awakmu iki pancen mau welas tenan iki ora salat, iki ora zakat, iki ora. Tapi nek zakat insyaallah awakmu gak mungkin mlebu neraka gara-gara zakat. Sing arep mau zakat iki lho apa? Ya wong-wong iki lho, kaya Pak Yani perang ngene iki iki jelas digandol di malaikat faktore kurang loman sing ora los blas lagi ngono. Wis genah-genah kiai ning ngadakni maulid gak nyumbang. Nah ngono kuwi segara ide gandol wis ngono-ngono kuwi. Tapi enggak insyaallah Pak Yani enggak. Nyumbang lah. Yo mek titik. Nyumbang ya Pak ya. Khusus awake dhewe tambah ono ndak. Lelek Roni wallahu alam dia punya kamar khusus. Dia kamar khusus inden. Alhamdulillah. Pada neraka nih, dan kemudian kita semua akan diselamatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo gaya-gayanan, awakmu mboten Gus, kula mboten mungkin mampir neraka, gundulmu cepot. Apa nih gak mungkin? Sekelas Abu Bakar ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan orang terakhir keluar dari neraka, langsung beliau matur kanjeng Nabi, jenengan dongani jenengan pangestoni, mugi-mugi tiyang terakhir niku kula. Orang terakhir itu saya, itu kelas umat terbaik. Orang terbaik. Apa nek awake dhewe kok gaya-gayanan. Surga iki, on the way surga. Surgane mbahmu. Poso yo. Kok bolong iki tau nglakoni. Ya ngono lho, aja gaya-gayanan mau tutup-tutupi. Lah, masih aku, padha ae. Aku iku poso kuat mergo turu. Siji turu pindho isin. Iya toh. Makanya aku lek entuk undangan misalnya, apa lek poso undangannya apa istilahnya ngono kae? Kok buka bersama duduk pengajiannya temanya apa jenenge? Nuzulul Quran. Wah, seneng aku. Apa maneh ada sing kira-kira oleh mokel. Oh, mesti budal aku ya. Lek undangan Nuzulul Quran Blitar. Bayuh iki dosa tok iki malah Nuzul Quran mana? Misalnya Jawa Tengah, Semarang, Jakarta, budal. Ini kesempatan kita menampilkan diri. Mereka mokel. Asli podo ae. Bedane awakmu luwih tatak ngedepi malaikat daripada awake dhewe. Kira-kira ngono
Lewat dhewe iki asline pengen ya, lho tenan. Aku itu tahu. Poso-poso, dilalah ibu kula niku kan nek libur siang niku kan bolo-bolo santri niku kan do mantuk. Bocah-bocah gak jelas niku kan do mulai kabeh. Akhirnya anaknya sangat terbatas sekali. Kemudian ibu niku dawuh, nah biasanya nek menjelang lebaran itu kan ada kayak semacam tukar uang baru itu loh Pak. Ini zaman jahiliyah pian iki. Artinya terus lawas nih. Terus pokoknya aku akhirnya neng bank, neng Kediri. Tidak utliko Kediri, aku maksudku kudo. Lagi aku kan desa masalahnya. Ya bodoh ambek gila apa jenenge? Pak, apa ki Karanggayam ini gila. Terus bodoh elek jenenge asline. Mungkin aku jenenge pelosok, kini Karanggayam. Tapi dari pelosok dan Karanggayam, insya Allah akan lahir bibit-bibit terbaik untuk bangsa yang kita cintai ini. Budal lah, dilalah kena banjo ini jenenge apa Pak asline? Traffic light. Takut juragane. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Takut aline. Takut Pak Kapolres. Ngomong Kapolres, opo ya jenenge lali? Ternyata gak lali deh. Ono banjo mandek. Lampu merah kita berhenti. Hanya untuk derek dawuh panjenengan Pak. Asli teng Quran mboten enten, teng kitab mboten enten. Asli Pak itu Pak. Niki murni kula ndherekaken panjenengan tok Pak. Mandek lah. Wis penak-penak ndelok ning peda ngono iki. Kula kan digonceng, kula teng wingking digonceng. Ngetapel kowe ngene wis kok ya mene jam 8:30 isu. Tolah. Lah kok enek bocah dengan santainya nyetel gitar cilik ngono kae, gitar awel senare mek 3 ngono kae. Sing suarane gak jelas. Kebul. Nyapo kok sing dadi Gus aku kok gak dhek ngono ya. Cincang tenan to ya. Kayak ngono ya cek sempat makane awake dhewe ngomwetungi gaplek badhe ya. So harus tiap ngambune rokok itu. Loh, aslinya pengen mogal kayak sampean ngono kuwi. Isin. Asli. Mas Idam delok di pameri wong tenang. Apen di wong menungsane sing tato tok lho. Sak bathuk-bathuk ana tatone, bathuk endi nek tatone kuwi. Sampai apa Gus? Lato-lato iki piye? Wis kok lho iki. Saudara Apen kuwi angger upload di tempat-tempat yang menarik begitu. Aku yakin Mas Idam jane yo pengen dijak ono. Tapi banyak konangan ST piye ya. Konangan gerangan-gerangan piye gitu. Asline ngono kuwi padha wae. Maka tidak layak siapapun di antara kita kemudian merasa lebih baik dari yang lain. Moga-moga kita semua dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting ini terakhir ini. Loh, siji jangan sekali-kali kita merasa sudah baik karena kemudian kita hanya sekedar istiqomah melu ngaji, malah jadi istiqomah jamaah, malah biasa saja. Teruslah berharap moga-moga apa yang kita lakukan ini benar-benar diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kayak tadi didhawuhkan oleh Mas Idam, muga-muga awake dhewe kabeh estu-estu diakoni santri-santrine para kiai-kiai sing nyambung sampai bahkan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan awakmu aku yakin, awakmu iku kan bocah sing duwe pasti. Iki istimewane awakmu timbang aku iki tok asline. Lek kon masalah ngaline kan ya jelas bae. Kowe arep ya. Gak istimewamu siji tok. Ketika kamu berangkat dari rumah dengan segala keterbatasan yang kamu miliki, kamu penuh perasaan bahwa kamu adalah pendosa di mata Allah Subhanahu wa taala. Iku Pak. Sedangkan mungkin kayak saya ini berangkat dari rumah hanya sekedar pengen nyopo awak-awakmu, pengen gajloki awak-awakmu, tidak memiliki niatan yang sebaik kalian semua. Maka daripada itu saya minta dengan sangat dengan ketulusan hati sama tungakno, muga-muga majelis ini istiqomah. Muga-muga sahibul majelis kayak Mas Idam sak keluarga khususnya Bunyai iki jimat. Bunyai iki jimat. Mas Idam iso koyo ngene iki barokahe Bunyai. Oh juga gaya-gayanan mau Mas Idam, aku iki pancen mbuh. Aku pancen istimewa tenan. Satu-satunya makhluk Allah Subhanahu wa taala sing pantes ngomong aku ini pancen mbuh iku mek Bagio almarhum. Ya. Bagio niki ono lho.
Aku ini pancen boleh. Tapi Mas Ikdam tidak punya satupun, tidak punya kelayaan dari sisi manapun untuk merasa bahwa apa yang dia terima hari ini adalah berkat dia yang sangat luar biasa. Tidak. Mas Ikdam ini pancen putu-putune keturunannya wong solih-solih dan kemudian dituai, dipanen oleh beliau. Bahkan ini DE sampai kemudian merasa lebih hebat daripada pendahulunya. Mohon maaf, pendahulumu mampu menciptakan kamu. Buktikan bahwa kamu juga akan memiliki penerus yang tidak kalah, bahkan lebih baik daripada kamu. Aku mau disebut jenenge mau tepuk tangan. Suwi aku ya Deni Cak Nam. Iki masalah gak apa-apa. Gak apa-apa. Aku gak tahu mau undang sing pasane penyanyi-penyanyi model ngono gitu Mas. Goblok kowe. Wayah ngono kuwi kan aku iso berkamuflase. Ya lho. Iso gayane melu ndelok tapi dengan alasan tek nekani ya kan gak teman-teman konangane. Ya kan? Kapan-kapan diundang ono penyanyi-penyanyi sing top ngono kuwi. Lawan rene sing nyusul belas gak berkualitas apen. Pak Tato ini ngapo rene lho. Aman Pak, aman apa nih? Ini apa ini? Ini jelas ngerepoti petugas. Tuwa kok teko ngekei penggawean, gak jelas. Aku nyapa aku. Ayo Pak, sudah ditunggu banyak umat. Wah iya aduh. Baik nunggu model ngene-ngene iki. La ilaha illallah. Aduh. Iya muga-muga Mas Ikdam terus sehat. Itu sehat Mas Ikdam itu. Mas Ikdam itu termasuk ketololannya adalah kamu gak oleh muni ngono kuwi adalah terlalu cintanya Mas Ikdam terhadap jamaah Sabilit Taubah. Itu salah satu ketololannya. Dimanapun rasa cinta pasti akan menyiksa. Semakin kamu cinta, semakin kamu tersiksa. Orang yang sangat mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala merelakan dirinya untuk tersiksa setiap hari dengan melakukan ibadah-ibadah dan ketaatan-ketaatan. Di mana semua yang lain pada tidur, nonton bola, nonton Liga Champion, delok YouTube, delok TikTok, dia akan bangun kemudian wudhu di masa-masa yang sangat dingin, kemudian sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keseksa. Kayak jenengan lah Pak, saking cintamu kambing ibu-ibu, super. Ya gak terus nih. Sudah. Mulai bahaya ini. Gak kasih. Pokoknya ibu-ibu top. Top. Wes gak ono salahe, los. Tanpa hisab. Aduh. Ya Allah, pun Bu, wis koyo pratol kula musuh jenengan. Makanya aku mau ning Sidoarjo, kula cerita. Kula Sidoarjo to. Kula Sidoarjo cerita. Sudahlah, itu mau melakukan apa saja bebas. Enggak apa-apa, bebas. Karena tidak ada satupun orang hebat yang kemudian tidak dilahirkan dari ibu-ibu. Pun jasa jenengan pun masya Allah pun pokoknya sip. Pun jelas bebas. Artinya jenengan tidak mungkin kemudian kita nilai hanya dengan sekedar jenengan nilai kiri kemudian tahu-tahu belok kanan. Tidak, jenengan jauh lebih hebat daripada itu semua. Pokoknya top. Wes. Oke, kok tunggu cerita. Jangankan sekedar belok kanan secara mendadak. Bahkan jeneng Nabi itu ana awwalu may yaftahu babal jannah. Aku itu orang pertama kali mlebu surga dan saya yang pegang kuncinya. Saya yang buka pintu pertama kali, tapi tahu-tahu saya disalib oleh ibu-ibu. Kan biyen ibu-ibu iku mesti ngono kuwi. Aku iku penak-penak di patwal. Patwal itu cukup bahaya. Wes, orang wani ngedek iki enek ibu-ibu dengan tenangnya tahu-tahu berada di tengah patwal dan mobil saya. Kambek supir ku arep dibel. Ojo. Tenan ojo. Semakin mobil semakin menakutkan bagi kita. Sudah. Wes terserah. Ibu-ibu arep piye pun terserah. Kira-kira ngono kuwi lah. Tapi kita semua bisa seperti ini karena doa beliau-beliau. Moga-moga ibu kita selalu disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, matur mawon. Semoga muga-muga awakmu kabeh iki bakal mundhak apik.
Mundak menarik, dan kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mundak marem nyawang sampeyan kabeh. Muga-muga awakmu, dulur-dulurmu, tangga-tanggamu, khususnya anak-anakmu bakal kan ora kabeh. Muga-muga bakal iki pancen salon biasane iki horek lho Pak. Ya, muga-muga anakmu bakal muga-muga didadekno anak-anak sing apik. Moga-moga bisa meramaikan dunia keislaman, meramaikan madrasah-madrasah, pondok-pondok barokah demenmu ning Mas Idam yang merupakan jalanan atau lantaran atau jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon khususnya dhateng Bunyai Irit. Estu ampun-ampun Mas Idam sing jenengan suwuk niki bajingseng sedaya niki jenengan dongani muga-muga dados ahli ilmi, ahli khair. Bocah-bocah yang berkualitas kemudian juga memiliki banyak isi tas. Lah tenan ahli khair iki cara bapakku, iku maksudnya sugih. Sugih aja sampai kalah kambek. Tenan aja sampai aku lek trimo bes. Aku wis gua ya gayanan tenan. Ya muga-muga barokah dongane sedaya kiai khususnya dongane Bunyai Irit. Muga-muga awakmu ya berkualitas secara keilmuan, secara pengamalan, dan kemudian muga-muga dimudahkan dalam rezeki. Nah, coba Bapak kula al khair niku maknane pancen sugih, Pak. Sugih. Mergo semua kata atau semua ayat dalam Al-Qur'an yang menggunakan kata khair sing asline maknane kebagusan itu isinya adalah uang. Isinya adalah kekayaan. Mergo tidak ada orang bagus di mata ibu-ibu kecuali yang isi tasnya cukup bagus dan ganteng. Tenang, awakmu juga gaya-gayaan. Makanya garangan wati yang hari ini belum laku. Ojo pisan-pisan percaya kabeh bajingseng sing teko dengan hanya sekedar membawa cinta. Ingat, kamu dibesarkan, dididik, dijaga oleh orang tua penuh dengan cinta dan kasih sayang. Ojo sampai teko modal. Mari kita mulai semuanya dari nol. Anggitmu pome Pak Yani nol, Apa-apaan? Kamu ini dididik, disekolahkan, dipintahkan, teko-teko ono garangan teko. Ayo kita mulai kehidupan ini, mulai dari nol. Nol apa nih? Tidak bisa. Ayo kita mulai dari tengah yang agak atas. Allahumma muga-muga awakmu kabeh paring gampang be Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung, Ahyon wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.